Partiit Siumup ataatsimeersuarnera ullaaq qulingiluanut Qasigiannguani aallartippoq. Takornariartitsinerup tungaatigut nunaqavissut atorluarneqarnerunissaat aamma peqqinnissaqarfimmi ajornartorsiutit aaqqiivigineqarnissaat Siumumi immikkoortortaqarfiit ilaasa oqaluuserisassani pingaaruteqarnerarpaat. Tassa sukumiisumik oqaluuserineqassapput soorunami ukua siunnersuuteqartut taakkuupput itisiliisussat aammalu qanoq pingaaruteqassusianik oqariartortussat. Nanoq Kujataani inoqarfinnut qaninngortoq aamma takusaqarfigissallutigu tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Partii Siumup ataatsimeersuarnera ullaaq qulingiluanut Qasigiannguani aallartippoq. Mittarfissuit naammassippata takornariartitsinerup tungaatigut nunaqavissut atorluarneqarnerunissaat aamma peqqinnissaqarfimmi ajornartorsiutit aaqqiivigineqarnissaat Siumumi immikkoortortaqarfiit ilaasa oqaluuserisassani pingaaruteqarnerarpaat. Siumut ataatsimeersualeraangat erinarsoqartaartoqartarnera ilisarnaatit ilagaat Qasigiannguit Katersortarfiani ullaaq qulingiluaniit aamma taamak pisoqarpoq. Ilulissat takornariaqarfissuummat oqaluuserisassani takornariarnermut tunngasut Siumup Ilulissani immikkoortortaqarfiani siulittaasup Parnannguaq Mathiassenip pingaaruteqarnerarpai. Mittarfissuartaalernerput eqqarsaatigalugu nunaqavissunik taanna peqataatitsinerunissaq, takornariaqarnermullu aamma inatsisissap piareerneqarnissaa, taakkua eqqartungaatsiarnikuuagut. Imalu nangippoq. Angallannikkullu aamma atugassarititaasut taakkua takornarialerisut ullumikkorniit nunaqavissut atorluarneqarnerunissaat annertuumik aamma eqqartorsimallutigu. Peqqinnissaqarfimmi ajornartorsiutit aalisarneq inissaaleqinerlu Siumup Sisimiuni immikkoortortaqarfiani siulittaasup Evelyn Mølgaardip pingaarnerpaasorai. Ilaatigut peqqinnissaqarfimmut tunngassuteqarput, aalisarnermut tunngassuteqarput, assigiinngitsunik inissaaleqinermut tunngassuteqarput, nunaqarfinnut tunngassuteqarput, assigiinngitsorpassuupput, aammalu qitiusumik atorfilittanut kalaalinngorsaanermut tunngassuteqarput. Tassa tamarmik pingaaruteqarput. Ataatsimeersuarneq ullaaq aallartimmat taasisinnaallutik ataatsimeersuaqataasussat 68-iusut akornanni issiaviit qulit suli inuttaqanngillat. Angallannikkummi kinguaattoortoqarmat Kujataaneersut Upernaviullu eqqaaneersut katillugit qulit ullaaq suli apuutinngillat, sinnerili apuussimapput. Tassa tikittussat tamangajammik tikipput. Nunap immikkoortuini tupinnaannartumik Avanersuarminngaanniit Tunuminngaanniit tikikaapput. Kitaat tamaat isigalugu taamaallaat Kujataa Upernavik amigaataapput. Tikinngitsooriataarnissaat sillimaffigineqareersoq Siumup aaqqissuussaanerani siulittaasup tulliata suliffimmini ulapputeqarpallaarnani pissutigalugu siulersuisunut qinigassanngorteqqinnianngitsup Inga Dora G. Markussenip nassuiaatigaa. Qinersisoqartillugu taanna allatut taava ingerlatissagatsigu taasineqarpoq. Avataaninngaanneersut taakkua taasinerat allanngussaaq. Soorlu qanoq taasissavat? Tassa digitalikkut. Siumup Sisimiuni siulittaasua uterfigeqqeriartigu peqqinnissaqarfimmi ajornartorsiutit sukumiisumik oqaluuserineqarnissaat Siumup Sisimiuni immikkoortortaqarfiani siulittaasup naatsorsuutigaa. Tassa sukumiisumik oqaluuserineqassapput soorunami ukua siunnersuuteqartut taakkuupput itisiliisussat aammalu qanoq pingaaruteqassusianik oqariartortussat taakkualu aallaavigalugit aamma aalajangerniarnissatsinni tunngaviliisussaapput. Siumup ataatsimeersuarnerani aalajangiunneqartussat pissangassutigineqarput. Tassa pissanganaqaaq aamma pissanganaqaaq ataatsimeersuarnerup ingerlanera qanoq kinguneqarumaarnersoq. Siumut ataatsimeersuarnerani siulittaasussamik siulersuisunullu ilaasortassanik sapaatiuppat taasisoqassaaq. Siumut sapaatip akunnerata naanerani ataatsimeersuarnerani pisut nittartakkatsinni KNR.gl-imi aamma Radioavisikkut malinnaavigineqarsinnaassapput. Illersornissaqarfiup timmisartua Challengereq upalungaarsimanermut suliassaminnik qulakkeerinnissimannginnera illersorneqarsinnaanngilaq. KNAPK-p siulittaasua taama isumaqarpoq. Tamannami nunatta aningaasaqarneranut avatangiisianullu eqquinerlussinnaavoq, KNAPK-p siulittaasua Nikkulaat Jeremiassen oqarpoq. Illersornissaqarfiup timmisartua Challenger Kalaallit Nunaata silaannartaanik alapernaarsuisartussaavoq, annaassiniaanermi aalisarnermilu nakkutilliinermik suliaqartartussaalluni. Timmisartorli taanna 2022-mi aggustip aallaqqaataaniit ukioq manna juunip 23-anut ulluni 87-ini atorneqarsinnaasimanngilaq. Tusagassiorfik DR taama allaaserisaqarpoq. Naammagisimaarnanngilaq Kalaallit Nunaata imartaani avatangiisinik mingutsitsinerit imaluunniit unioqqutitsilluni aalisarnerit paasineqartassanngippata. Timmisartup nakkutilliinissamik isumaqatigiissummik ukiuni tulleriinni naammassinnissimannginnera illersornissamut ministeriugallartup Venstremeersup Troels Lund Poulsenip naammaginanngitsutut DR-imut taavaa. Pissutsit taama ingerlaannassappata aningaasat avatangiiserlu pilliutigineqassasut KNAPK-p siulittaasua isumaqarpoq. Isertitassat annertuut annaaratarsinnaavagut mingutsitsineq imaluunniit unioqqutitsilluni aalisarneq peqqutigalugu isertitat appariassagaluarpata. Tamanna illersorneqarsinnaanngilaq. Upalugaarsimaneq sipaarniarfigissallugu akissaqanngilagut. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Nutaarsiassat naatsut saqqummiutissagatsigit. Kilisaammi Pulaarna Taarnami hashimik nassaartoqaqqippoq. Taamaalilluni Kilisaammi sapaatip akunnerini marlunni pingajussaat hashimik nassaartoqarpoq. Savalimmiormiut politiivisa hashi 1,8 kilo Polar Seafoodip raajarniutaani Pulaarna Taarnami toqqorneqarsimasoq sisamanngornermi arsaarinnissutigaat. Tusagassiorfik Sermitsiaq AG taama allaaserisaqarpoq. Savalimmiormiullu politiivisa suliaq KNR-imut uppernarsarpaat. Kilisaammi inuttat umiarsuup tunisassiorfiani eqqiaanerminni hashi nassaarisimavaat. Siullermik ilanngaaserisut qimmiisa ikiaroornartunik naamasartut kalaallit raajarniutaanni Frederikshavnip umiarsualiviani tulangasumi hashi 4 kilo juulip ulluisa 14-ianni nassaaraat. Savalimmiut politiivisa ullut marluk qaangiummata, tassa juulip ulluisa 16-ianni hashimik 5 kilomik aamma nassaarput. Politiit Pulaarna Taarnami hashi katillugu 10,8 kiluusoq sapaatip akunneri marluinnaat ingerlaneranni arsaarinnissutigaat. Nunatta kitaata kujataani aamma Kapisilinni aalisartunut aamma saniatigooralugu aalisartunut akuersissuteqartunut kapisilinniarneq aggustip aallaqqaataanit ammaanneqassaaq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Taavalu kitaata avannaani septembarip aallaqqaataanit ammaanneqassallutik kingullertulli Tunumi aggustip 15-iannit kapisilinniartoqarsinnaalissaaq. Kapisillit kuuanni kapisilinniartut aqutsiveqarfik Kapisillit akuersissuteqarfigisariaqassagaat aamma qarsorsamik qissattaammillu aalisarnissamut pisassiisoqanngitsoq nalunaarutigaat. Kapisilittassatut pisassiissutigineqartut ukioq manna 30 tonsiupput, qanorli kapisilittassat taakkunani immikkoortinneri amerlatiginersut Naalakkersuisut nittartagaanni takuneqarsinnaapput. Nunarsuup ilarujussuani juulip qaammataa kiarujussuarnera pillugu maanna nutaarsiassiissaagut. Ukioq manna juulip qaammataa nunarsuup ilarujussuani kiassiorujussuarnermik nassataqarpoq. Silap kiassusaanik nalunaarsuisarnerit ingerlanneqartalermatali oqaluttuarisaanermi aatsaat taama qaammatip ingerlanerani kiatsigissagunartoq EU-p silap pissusaanik sullissiveqarfia Copernicus aamma nunarsuarmi silasiornermut suleqatigiiffik WMO sisamanngornermi taama inerniliipput. Japanimi aamma kiarujussuarpoq, Japanimiullu naalakkersuisuisa innuttaasunut sisamanngornermi mianersoqqusipput. Kiappallaarnera peqqissutsimut ulorianarsinnaanera mianersoqqussutigineqarluni. Illoqarfissuarmi Tokyomi ullup qeqqata missaani kiannerpaammat 36,9-nik kialluni. Illoqarfimmilu allami Kyotomi kiannerpaaffiani 38,1-imik kiattoq. Nanoq Angajaaq inoqarfinnut savaateqarfinnullu qanillattoqattaareersorlu ulorianarsinnaammat savaateqarfimmi innerulalimmi ippassaq unnukkut aallaaneqarluni toqunneqarpoq. Nunatta kujataani Qassiarsummit 7 kilometerinik ungasitsigisumi savaateqarfimmi nanoq marloriarluni utermat toqunneqarpoq. Peter Lund savaatilik taama oqaluttuarpoq. Nannullu toqunneqarnera Kalaallit Nunaanni Politiit uppernarsarpaat. Nannup najugaqarfiusumukaqattaarnera pissutigalugu aallaaneqarpoq, pigaartut pisortaat Thomas Ottesen oqarpoq. Peter Lundip nanoq ippassaq marloriarluni takuaa. Siullermik umiatsiamiit nanoq iterlammit kangerluk ikaaraa. Aappassaanillu illumi eqqaaniit hiistit ungaluinut qanillingaatsiarsimasoq. Qanittuarakasiuvoq, hiistit qimaaniarsaripput, taamaammat navianartoqartoq ilisimavaat, taanna oqaluttuarpoq. Savaatillip nanoq ATV-mik seqqoqattaarlutillu qimaatinniarsarigaluarpaat. Savaateqarfimmullu allamut unnukkut arferngup missaani ingerlaqqiinnartoq Peter Lund oqarpoq. Pigaartut pisortaata nanoq unnukkut qulit missaani toqunneqartoq paasissutissiissutigaa. Kommunefogedip sianerluni politiinut nalunaarutiginninnera malittarisassat malillugit pisoq taassuma erseqqissaatigaa. Sumiiffiit uumasoqarfiullutillu inoqarfiusut qanillattuleraangatigit taava navianartoqalinnginnissaa pissutigalugu toqunneqartarput, Thomas Ottesen oqarpoq. Nannup toqunneqareernerani aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik aamma nalunaarfigineqarpoq. Taamaasilluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq immiusseriigaq tamaanga naanialissavarput. Ataasinngorpamiit maanngaanniit nutaarsiasseeqqissaagut. Nutaarsiassat allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi sapaatip akunnerata naanerani malinnaavigisinnaavasi. Unnussiorluarisi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.